أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым. Дагъы намаз чакъырагъаны бираз геч гьали, 12-ден де оьтюп башлана заманы. Шогъар тергев этигиз, гьазир къылып намаз чакъыргъандокъ, къыргъа чыкъмагъа сюегенлер бола, алгъасайгъанлар бола. Дагъы 12-де намаз болмай гьали. Бирге ишлеп болса тюгюл эсе, 7-8 минутлар ишлейик бирге. Шогъар тергев этерсиз, жумада о саялы бираз узатылып къала. Янгыз мени айыбымдан тюгюл. Шулай билдирип оьтейим башындан, къардашларым. Гёресиз, заманны гетип барагъан кюйню, янгы йыл башланып битмеген эди. Бугюн 24-ю, янгы йыл башлангъандокъ, биринчи гюнюокъ Ражаб ай эди дагъы, Ражаб ай, зувап ай, зувап айны гетди 24-ю. 24-нчю гюню бугюн. Миъраж гече бола 27-нчи гечесинде. 27-нчи гечеси бизге Новый год гече, уллу гече эди. Шолайлыкъда бола 26-нчы январда, тангала къоюп бириси гюн, къатты гюн, маркача намаз 5-де бола, Аллагь буюрса. Шунда гелигиз, ортакъчылыкъ этигиз, къардашларым. Миъраж гече Пайхаммар алайгьиссаламны кёкге гётерген гечесидир, сыйлы гечедир, шунда ортакъчылыкъ этейик. Шу биринчи билдирив. Экинчи билдирив, Шабан ай къачан башлана экен деп, Шабан айны оразасын тутма сюегенлеге, о болуп токътажакъ 31-нчи январь. 31-нчи январь, Шабан айны биринчи гюню. Шолайлыкъда Ражаб ай битежек 30 гюнден, 31-нчи январда Шабан айны биринчи гюнюнде Шабан айгъа деп ният этип тутарсыз, иншааллагьу рагьман. Къардашларым, биз гьали, нечик айтар, бир затгъа бакъгъанбыз да, о бакъгъан затыбыз да дюр бизин шу межитни ремонтларын этмек, яшавгъа чыгъармакъ шуну, шуну булан ятабыз, шуну булан турабыз, сиз де, биз де, барыбыз да, башгъа тюгюл, къардашларым. Шогъар гёре шу бек сыйлы, саваплы иш биз урунгъан. Гёресиз, адамлар уже чакъа йимик акъча берип башлагъанлар, Аллагь савапгъа язсын, Аллагь, аз буса да, кёп буса да. Шолай ишлер болгъан заманда, ай, олар чы олай къолай эте, биз булай етишип болмайбыз деп, шолай кант дегенлер де бола. Къардашларым, биревню 1000 манат акъчасы биревню 1 миллион акъчасындан озуп къойма бола. Аллагь юрегине гёре, ниятына гёре верегиз, огъар талчыкъмагъыз. Гьар ким бу иш оьзюню къолундан болгъан къадарда этилеген ишдир, Аллагь учун этилеген ишдир, савап ишдир. Неге тюгюл эсе, сиз билесиз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадан, шонча сыйлы Маккадан гёчмеге борчлу болгъан. Гёчме борчлу болгъан. Аллагь учун гьижра этип, дин этме къоймайгъан заманда Аллагьдан буйрукъ гелип. Шо заман гёчеген заманда уьюн, малын, матагьын, гьалиги КамАЗлар ёкъ, самолётлар ёкъ, онгай зат ёкъ. Гёчюрмеге, нетмеге, шо оьзю турагъан бар затын къоюп чыкъмагъа, бар заты да неси болсун Пайхаммар алайгьиссаламны. Нечакъы да етим де туруп, атасыз да оьсюп, шолай ярлы яшагъан адам дурмуса да, шо оьзюню бар-ёкъ герегин де алып да болмай, шолай чыгъып гетмеге борчлу болгъан. Бош къоллар булан, къысгъача айтгъан заманда. Шолай дурмуса да, къардашларым, ёлда да артындан тюшген, нетген дегенлей. Ахырда, къысгъача айтгъан заманда, Мадинагъа баргъан. Мадина шагьаргъа баргъан заманда уью, эшиги ёкъ адам не эте башлап? Не этме тюше? Бизин булай гьакъылыбызгъа урушдургъан заманда, оьзюгер бир чонкъ излей, оьзюгер турма ер, яшамагъа ер, дагъы бир уьй ишлейим, ай, бир гирме ер буса деп ойлаша. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буса не этди? Лап биринчи Къуба масжид деген, гьалиги биз оьзюню уьстюне зияратгъа барагъан, оьзюню ичинде бир къылынгъан намаз, эки ракаат намаз, бир умрагъа тенглик этеген шолай саваплы межит къурмагъа башлагъан. Бу, къардашларым, межитлени тиргизмакъ, межитлени къурмакъ бизден гелеген адат тюгюл. Межитлени тиргизмакъ, межитлени къурмакъ, межитлени ичинде ибадат этмакъ пайхаммарлардан, сыйлы пайхаммарлардан гелген асил хасиятдыр. Шу да таманлыкъ эте, къардашларым, бизге уьлгю болуп, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам уьйсюз, эшиксиз чыгъып гетген адам биринчи этген иши болгъан дагъы межит къурма урунгъан. Ахырда да шо межитге Къуба межит деп ат да къоюлуп, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинада аслу ягъында ерлешген заманда да Абу Айюб ал-Ансарини уьюнде, ожагъында шо межитни, оьзю къургъан межитни унутмай болгъан. Сонг да Аллагьу Таала шо межитни гьакъындан хас Къуран аят тюшюрген. хас Къуран аят тюшюрген. Шо межитни ичинде къылгъан намазлар оьнге намазлар булан тенглик этмейген, амма ону ичинде къылынгъан намазны савабы умра булан тенглик этеген кюйдеги даражагъа чыгъаргъан шо межитни. О саялы, къардашларым, межитге этилеген иш аз, кёп деп болмай. Дагъы ола гиришгенден сонг бар халкъ бир йимик Аллагь учун гиришмеге тарыкъ, мен билеген кюйде шу межитни ишине. Сонг да, ай, бузулуп турамы, нетип турамы деп айтып берип, шу ерлерин ойлашмайлы, агьа, ола ожагъыбызны, орнубузну онгаргъандан сонг гелигиз Аллагьны уьюне бир арив, бир дружный команда болуп гирейик, гиришейик шу ишлеге, юрек тутмай бир-биревге, ай, магъа сёйлеген де бардыр, мен сёйлеген де бардыр. Аллагь учун бир-биревден гечебиз, нетебиз, неге? Бакъ, шайтанны пикруну, жинни, не затны арабыздан тайдырып, Аллагь учунлукъ деген зат, къардашларым, шугъар чакъыраман, имам болуп, татывлукъгъа, бирликге. Шу иш бизин янгыз межитни къурагъандан къайры, бизин жамаатыбызны бирлешдиреген, сыкълашдырагъан, шолай татывлу этеген, оьнге жамаатлар арасында да шолай этеген бир арив асил иш болсун. Дагъы ондан къайры да, къардашларым, бир жагьил улан болгъан. Шу жагьил улан ахырда булай бир зайып тургъан улан буса да, зайып тургъан улан буса да, кёп гюнагьлар этген улан буса да, муну оьлчеп, яхшы-яман амалларын оьлчеген заманда, бу бир башлап муну жагьаннамгъа салды деп айта, яман амаллары авур гелген заманда. Сонг бир тирет гете туруп, бир тирет гете туруп, ахырда бир гюн бугъар: «Сени савап ишлеринг озду, гьали энни сен женнетге гир», — деп айтып, Аллагьу Таала малайикни йиберип буйрукъ этди деп айта. Рагьматны малайиклери Аллагьдан буйрукъ булан барып, бу яшны жагьаннамны отундан чыгъарып, женнетге гийирип, Ризвандан ихтияр булан женнетге гийирди деп айта. Женнетни хазначысы Ризван алып женнетге гийирди деп айта. Э, Аллагьым, мунчакъы йыл жагьаннамны отунда турдум. Бир гюн мени яхшы амалларым озуп гетер йимик, башлап санагъан заманда яман амалларым озуп, артда бир гюн мени яхшы амалларым озуп гетер йимик. Не затдан рагьму этдинг, Аллагьым? Не амалым бар эди? Не себепден рагьму этдинг? Шону билме сюе эдим», — деп айтып берип, жагьил улан сорай деп айта. Бу заманда Аллагьу Таала малайиклерин йиберип жавапландырды деп айта бугъар. Эсингдеми гиччи яш заманынг сени? Эсимде. Эсингдеми сени рогатка ойнайгъан заманынг? Эсимде. Шо заманда сиз яшлар болуп ойнайгъан заманда шо орамда, шо авулда жамаат бирлешип, Аллагьны уьюн къурмасакъ ярамас шу ерде, Аллагьны аты эсгерилеген деп, Аллагь учун бир межит къурайыкъ деп айта. Шо сен яшлыкъ этип ойнайгъан рогаткангдан атып гетген бир таш гесек барып шо къурулагъан Аллагьны уью межитни кюлчюсюне барып тёгюлдю деп айта, тюшдю деп айта, шо сен атгъан гиччи гесек. Шо гюн бугюн шо межитни къурагъандан башлап бугюнге ерли шону ичинде Аллагьны эсгерилген чакъы жума къылып, жамаат къылып, намаз къылып, Къуран охулуп, шону ичинде, шону къурагъанда ортакъчылыкъ этгенлеге барысына да савап пайланып тура деп айтып айтгъан. Шо гиччи иш эди буса да, сен билип-билмей атылып къалгъан таш эди буса да, шо себепден шо кюлчюге барып тюшген ташгъа шо гиччи буса да болагъан савап сагъа да ахыратынга языла, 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 языла туруп, ахыры бир гюн сени этген яхшы амалларынг яман амалларынгдан озду, о саялы сени жагьаннамдан чыгъарып, женнетни ичине салдыкъ деп айтып айтгъан. О рас, къардашлар. Бу гюнлерде биревлер о ишин боюнуна ала, бу ишин боюнуна ала. Я, халилеге берсе акъча болуп, тамларына берсе акъча болмай къалма, савап болмай къала деп ойлашып къоймагъа бола. Дагъы олай тюгюл, къардашларым. Халиден де пайда ёкъ, пурхадан да пайда ёкъ, полдан да пайда ёкъ, бары да ери болмаса межитни. Шу ишде билип къояйыкъ биз, тамлары, неси-песи булан бары да адамгъа бир йимик савап болагъан иш. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Аллагь учунлукъ дейген зат болсун бизде. Шугъар чакъырма сюемен жамаатны, бизин шу этеген ишибизни бир результаты болар йимик. Дагъы результаты болар йимик, натижасы болар йимик. Аллагь учунлукъ болмаса, гёземеллик, адам эшитсин, о да эте, бу да эте деген затны, гьали шу савап ишлерде вёрегиз, муна шу затдан, шу затдан арек болайыкъ, менден башлап барыбыз да деп шу затгъа чакъырма сюемен. Неге тюгюл эсе адам, агьа, ола оьзюню бар-ёгъун да берип, межитге, садагъагъа деп, Аллагь учун деп гире тура, шо ерде де не эте шайтан, иблис? Ба, палан ерде шону да бирдагъы эсгер, бирдагъы айтсын, нетсин, олай этсин, булай этсин деп айтып берип, шону уьстюнде тура, гёземелликге, гёземелликге, гёземелликге деп инсанны гьар даиман чакъыра. Адамлар оценка берсин оьзю этеген ишге деп айтып берип. Аз буса да Аллагь учун болсун. Мунда озокъда, къардашларым, мен эсгеремен. Неге эсгеремен? Алда этгенлени де эсгеремен, гьалиден сонг да эсгерербиз. Имамны иши о. Мен Аллагь учун, ол адамлар айтгъанны сюймесе де, мен авзумдан чыгъып гете, эсгерип къояман. Неге? Башгъалагъа да уьлгю болсун, не болсун деп айтып берип. Тек юрегибиздеги шо Аллагь учун садагъа этегенлени нияты, вёрегиз, шугъар шайтанны гирме къоймагъыз. Аллагь лиллагь учун деген зат болсун. Неге? Аз буса да бир халис Аллагь учун этилинген амалны багьасы артыкъдыр гёземеллик учун этилеген ишлерден. Шулардан сакъ турмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Дагъы Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Ким умут эте буса деп айта, ким сюе буса оьзюню Есисине ачыкъ бет булан ёлукъмагъа деп айта. Салигь, гёземеллик гирмеген, дагъы ёрамушлар гирмеген, салигь, таза амалланы кёп этсин деп айта. Таза амалны этсин деп айта. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Оьнгелени де оьзю этеген ибадатында гьеч гишини, адам болуп, пайхаммар болуп, малайик болуп, инсан болуп, шо адамны арагъа гирип, Аллагьгъа ортакъчы да тутмасын деп айта. Алдынгъы пачаланы вакътисинде бир бусурман пача болгъан, къардашларым. Бу пача оьзюню вакътисинде, ола гьар пачаны да оьзюню вакътисинде бир асил-асил межитлер къургъан. Гьали энди мен де бир асил межит къурайым гьали, мени артымдан шулай бир къалар йимик деп ойлаша пача. Нечик де пачаны, пача дагъы ол. Пачаны булай масштабы да уллу адам бола чы дагъы. Сюйсе де, сюймесе де эркинлиги бар адам башгъача ойлаша, булай биз йимик пакъыр адамлар булан тенглешдирген заманда. Бу шу межитни мен Аллагь учун къураман, тек шунда бирев де къошулмасын. Вёрегиз, мен къоймайман деп, шулай пача оьзю бир уллу указлар да чыгъарып, шо межитни къурма башлай. Гертиден де герти, бир адам да мунда ортакъчылыкъ этмейген кюйде, шону пача ишлеп бите, ахырына чыгъа, муратларына етише дегенлей, тек гечелерден бир гече тюш гёре пача. Гьатта шо, гьали шунда къарасагъыз да, о, муна мюйюш де бар, алдында бар, сонг гьалиги межитлер де бар. Шо пача оьзю ишлеп битген заманда, шу межит палан пачаны девюрюнде, паланны уланы палан пачаны девюрюнде ишленген деп, оьзюню атын яздыргъан болгъан шонда. Бир гече тюш гёре пача, кёкден табалакъ малайик тюшюп геле, астаракъ бир нече малайик тюшюп гелип, астаракъ шо пачаны атын сибирип, сибирип, бузуп, бузуп, шо межитни уьстюндеги тамындан буза туруп гёре бир малайиклени. Бу заманда бек къоркъуп уянды деп айта пача. Тез оьзюню аскерине тапшурду деп айта. Барып шону тергеп къарагъыз гьали, шонда мени атым бармы экен шо межитни тамында деп айтып берип. Барып къарай, гертиден де бар. Ола, сени атынг бар, бир ерге де гетмеген деп айта. Ай, нечик де тюш гёрюп къоя дагъы адам деп, оьз-оьзюне маслагьат да салып, пача ята, экинчи гечесинде юхламагъа, къайтарып шо экинчисинде точно шо кюйюнде лап оьзю шолай тюш гёре, къайтарып шо малайиклер тюшюп, шо тамындан межитни, бу пачаны атын тайдырып, бир къатынгишини атын яза туруп, бир де аты да, чуву да чыкъмагъан къатынгишини атын яза туруп гёре. Къайтарып пача къоркъуп уяна, барып тергеп къарагъыз гьали, экинчи гечеде, я пачам, бир зат да болмагъан дей. Бир зат да болмагъан, шо сени атынг бар дей. Агь деп, къайтарып оьз-оьзюне маслагьат да этип, уьчюнчю гечеде шо тюшню гёрдю деп айта. Шо уьч де керен шо бир тюш такрарлана туруп, уьчюнчю гезик о тюшню гёреген заманда ол къатынгишини, я ким экен шу деп айтып берип, бек гьаракат этип тюшюнде баягъы шону булан ятгъан адам ойлары булан, пикрулары булан шо къатынгишини атын билип къойду деп айта пача. Эрте тургъан заманда ахтарыгъыз гьали деп айтып берип, шулай къатынгиши бармы экен мени вилаятымда, мен турагъан ерде, мен пачалыкъ этегенде, олай бир къарт къатын бар деп айтып, чакъыра муну нёкерлери. Гелген заманда о къатынгишиге айта пача: «Дагъы мен шулай пачаман, мени таныймысан?» «Таныйман». «Шу межитге мен айтгъан эдим, мен этемен шу межитни, шунда сиз ортакъчылыкъ этмегиз деп айтып берип, сен шу межитге не къуллукъ этдинг?» — деп айтып айта. «Я пачам, не къуллукъ этип боламан? Мен чи уллу къатынман. Бир гелеген гелимим де ёкъ, бир затым да ёкъ, къолумда тутгъан малым да ёкъ. Бир къуллукъ да этмедим, ондан къайры да сагъа асси боламанмы? Сен айтгъан эдинг чи, мен башына чыгъаман, мен этемен деп айтып берип, шуну, шо саялы мен огъар этген затым ёкъ, этген къошумлугъум ёкъ», — деп айта бу. Бу заманда пача тиледи деп айта бугъар: «Аллагьны арагъа салып сенден тилеймен. Уьч гече бола бир тюш гёрегеним», — деп айтып айта. «Шулай-шулай тюш гёремен, мен сени негьакъ чакъырмагъанман мунда. Айт къара шугъар, не къуллукъ этгенсен шу межитге сен?» — деп айтып сорады деп айта. Бу заманда бу къатынгиши айтды деп айта: «Валлагь, мен бир къуллукъ да этмегенмен», — деп, оьзюню шо къуллукъ этмегенин де айтып, тек деп бу къатын токътап къала. «Айталы, айталы, теги недир ону? Айталы, бир зат этмегенсен кюй ёкъ», — деп айтып берип талап этген заманда, «Я, бир керен шундан оьтюп бара эдим, — деп айта бу къатын. — Не къуллукъ этип болайым мен межитге?» — деп айтгъан. «Шундан оьтюп барагъан заманда шу орамыгъыздан сизин шу межит къурулагъан. Шо заманда мен гёрдюм, — деп айта, — сен шундагъы тюелеринг, атларынг, пиллеринг оьнге шу межитге багъып, агъач ташыйгъан, таш ташыйгъан, ону-муну ташыйгъан, болдурагъан шо гьайванларынг, сени жан-жаныварынг, гьариси-гьариси бир чюйлеге байлангъан эди. Арасында бир гьайванны гёрдюм, — деп айта. — Шо къырыйында бираз арекде педре бар эди, чара бар эди, — деп айта. — Шондан сув ичмеге деп шулай этдирип итинеди, итинеди, итинеди. Шондан яллав гюн де дюр эди, шо сув ичеген заманда итинегенге, шогъар етишип болмайгъангъа, яры деп айтып, языгъым чыгъып шо жангъа, барып шону алдына багъып, шо чараны, педрени теберген эдим сув булангъы, — деп айта. — Тойгъунчагъа сув ичди шо жан шондан, — деп айта, — шо межитге агъач ташыйгъан жан, — деп айта. — Шону Аллагь учун шу жангъа языгъым чыгъып, олар шу межитге зат ташыйгъан жан шу, шу къолумдан гелеген затны этейим гьали деп айтып берип, шону этген эдим, — деп айта бу къатынгиши. — Мен билеген шу зат бар, — деп айта, — биргине». Шу заманда айтды деп айта пача: «Аз буса да сеники Аллагь учун болгъан. Меники нечакъы Аллагь учун этемен деп болса да, гёземеллик гирмей къалмагъан экен», — деп айтып айта. «Негьакъ тюгюл уьч гечени узагъында малайик кёкден тюшегени, Аллагьу Таала шолай арив гиргендир. Гьей жамаат, гьей нёкерлерим, аскерим, билип къоюгъуз. Бугюнден сонг мени атымдан тюгюл шу межит, бугюнден сонг Аллагь учун ортакъчылыкъ этген шо къатынгишини атындан», — деп айтып айтгъан. Оьзюню атын буздуртуп, шо къатынгишини атын яздырды деп айта. Шолай, къардашларым, кимники бу ишде къабул болагъанын Есибиз Аллагь билсе тюгюл эсе, бирибиз де билмейбиз. О саялы Аллагь учун болсун. Муна шу Аллагь учунлукъгъа чакъыраман, къардашларым. Нечакъы бола буса да, шу ишге гиреген заманда Аллагь учун, аз буса да, асил къайдада Аллагь учун дейген, шу халис гирейим деп айтып, шулай ниятланы тутарсыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Аллагьумма амин. Сонг шу карточканы гьакъындан, карточка салынгъан шунда, карточканы ахтарагъанлар бар эди. Неге шунда именно шу Гьусейин гьажини, имамны карточкасы салына шунда? Неге башгъаланыки салынмай деп, муна шулай сорайгъанлар бар деп хабар болду. Бир ерде олтургъан ерде де сёйлене буса да ярай. Булай ишлер де кёп болмай къалмай, къардашларым. Дагъы айтды-къуйтду сёз болмай къалмай. Болса да англатайым шунда, шулай сорав гелгенден сонг. Биринчиси, мен имам экенге. Мени кёп адам таныйгъангъа, биринчиси. Экинчиси, карточкаланы, кимни карточкасын салса да, онда турмай карточка. Сразу о карточканы бираз заман гетгенден сонг блокировать эте. Муну, мени карточкамны салмакъны маънасы буса, шу мени карточкама жыйылды Палестинагъа уьч керен акъча. Бир керен де блокировать этмеди шу мени карточкамны. Неге? Неге тюгюл эсе, уже ону практикасы бар, о карточканы бир, эки де, уьч керен де, дёрт керен де, беш керен де жыйылып. Янгы карточканы салсанг, къамп деп блокировать эте. Муна ёлдашыбызны бириси Т-банкныкин салгъан эдим, 130 минг манат акъчаны салгъандокъ, блокировать этди деп чыкъды. Уьчюнчюсю, шунда гелеген, карточкагъа гелеген акъчалагъа гёре, агьа, ким, къайдан, не ерден садагъа эте, мен имам билемен шону, раз мен имам болгъан сонг. Билемен, билгенге гёре шо адамгъа баракалла да берме сюемен. Агьа, къайдан этди буса да, Франциядан ташлады буса да, Шунда Жюнгютейден ташлады буса да, ким ташлады буса да, «Ба, улан, Аллагь рази болсун, сен шулай къуллукъ этип турасан Жюнгютей жамаатгъа», — деп айтып. Шо адам бу гезик 5000 манат акъча ташлады буса, тангала 20, 30, 40, 50 минг манат акъча ташлай шо адам. Дёртюнчюсю, шуну мониторить этип, мен имам билемен, ким акъча ташлай, ким садагъада бар, ортакъчылыкъ эте, ким этмей, ким хазналары булан бир манат акъча да бермей, этеген гиши болуп гёрюне, ким пакъыр, алып гелип 30 минг манат да ташлап, муна межитге, муна 50 минг манат акъча ташлагъан адам бар, атын билсем тюгюл эсе, ким экенин де билмеймен. Шайых деген бир адам. Мисал учун айтаман. Тархан 20 минг манат ташлады. Уьягьлюсю Жамбулат Франциядан туруп 20 минг манат акъча ташлады. Карточканы салгъынча 100 минг манат акъча ташлады Ималитдин гьажи. 100 минг манат берип гетди бириси, Юсуп гьажи шагьардагъы. Шулай адамлагъа баракалла имам да бермесе, ким берме тарыкъ да? Оланы, къардашларым, бу ери де тюгюл основной зат. Основной зат, шо карточканы салгъанман, шо карточканы эгер де блокировать этсе, нетсе де, мен бойнума алып, мен бережекмен шону деп. Акъчасын. Бирдагъы да яни, бирдагъы да яни, сиз билесиз, тюкенлерде барысы да переводланы токътатгъан. Муна уллу тюкен, «Галактика», «Доступный», бириси, бириси, шулай этди, чанг деп телефон булан тийдирип къоягъан тюкенлер барысы да переводланы токътатгъан. Неге? Неге тюгюл эсе, шулай уруп, момент блокировать этегенге. Блокировать этегенден къайры да, шу через карточкадан гетеген акъча, карточкадан гетеген акъча барысы да налоглагъа тутула, 25-нчи йылдан башлап. Нечакъы сумма жыйылса, шу затланы да елкеме гётерип мен шу карточканы салгъан эдим шунда. Эгер де башгъа адам бар буса, шу намусну кютеген, жамаатда инанагъан, зор ва тынч къуллукъ этежексиз магъа, гелигиз, шу карточканы сизин атыгъыздан салайым шугъар. Эгер де шолай претензиялар бар буса. Неужели бир адам ойлаша, Гьюсейин гьажи шунда олтургъанда усталар миллион ярым гете шу затгъа дей эди муна таталар. Салып шунда миллион ярым акъчаны да, шунда гелеген 8 манатына 8 манат акъча бергенлер де бар шунда. 10 манат акъча бергенлер де бар. 50 минг, 100 минг бергенлер де бар. Шоланы акъчаларын магъа жыймасам, шоланы мен ашамасам, къардашларым, сиз билесиз чи. Мен оьз-оьзюме амал этип болагъанны сиз билесиз, къардашларым. Давайыгъыз, гелигиз, шулай мен де кепим бузулмай, шулай затгъа мен заманны бермей, шу жуманы ичинде бир дружный коллектив болуп ишлейик. Любой заман шу карточканы тергеп къоюп бола. Мундагъы гелеген сообщенияны тайдырсанг да, 5 йыл алда Палестинагъа яда бир ерге берген переводну оьзюню карточкасындан адам гелип шунда, гелдими сагъа, Гьюсейин гьажи, шо деп айтып берип тергеп бола. О Сбербанк булангъы затгъа бирев де ойнап болмай. О саялы, къардашларым, шуну мен бираз осал хабарлар гёремен, шулай артындан сёйлеп зат эте буса, ну, неге салынгъан Гьюсейин гьажиники дей буса, билип къоюгъуз. Тек муна гьана Абуш гьажи бар, муна гьана Абдулла гьажи бар, муна гьана Ислам агъай бар, муна гьана межитни работниклер, межитни работниги тюгюл, башгъа инанагъан жамаатны арасындагъы адамлар бар. Любой адам шу намусну мен гётерейим гьалиден сонг деп сиз алмагъа ихтиярыгъыз бар. Шуну билгенни сюемен. Карточка салынгъан не учун? Карточка салынгъан, агьа, Франциядагъылар, Сибирдегилер, паландагъылар, аландагъылар, бир де билдирмей, аз-аз затны ташлап турма сюегенлер гьар жума. Муна шолай адамлар да салмагъа доступ болсун, любой заман акъча йибермеге деп шолай салынгъан шо. Шону отчётун да гьар жумадан жумагъа шунда этип туражакъбыз. Муна бу жумагъа карточкадан бириси гюн барып снимать этип гелдим, 300 минг манат акъча, шону отчётун да бердик шунда. Бугюн бу сагьат шу карточкада къалгъан шону, муна гьали бу сагьатда ташлагъан акъча да булан, къардашларым, 40 077 манат 20 капек акъча бар. Шунда гелеген жумагъа отчётун бережекбиз, Аллагь буюрса. Сонг, шунда эшиклер салынажакъ, шонда тилей адамлар. Я, шунда да атын эсгерме сюймейбиз, карточкалар булан да ойнама сюймейбиз. Шону, шунда эшиклер салма ярамаймы деп айтып берип. Бу жумада да, гелеген жумада да, къардашларым, Аллагь учун шолай берме сюеген адамлагъа шунда эшиклер салынажакъ. Сонг, гетген жумадан бу жумагъа, къардашларым, шунда болгъан ишлер. Прихожканы облицовкасын бойнуна алды шунда Насыр деген улан бар. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Айтгъанны да сюймей, мен айтмагъа борчлуман оьзюм. Аллагь зувапгъа язсын, я Аллагь. Насыр Ягьявну уланы, Ягья гьажини уланы Насыр бойнуна алды Аллагь учун. Сонг, обшивкаланы Гьажимурат да иниси булан, Шахригъу булан бойнуна алды. Шу обшивкаланы по пояс биз этебиз деп айтып берип. Аллагь зувапгъа язсын, я Аллагь. Тёплый полну, дагъы шону шлангын мен яйып беремен деп, Алярбек деген улан, Анасы Гьавагъа Аллагь савлукъ берсин, атасы Жабрайылны гюнагьларындан гечсин, Аллагь, Жабрайыл агъайны. Шо боюнуна алгъан. Сонг Сапиюллагь, бу да Агьматдан къалгъан улан. Гелип, шу ерде кёп заманынгны алмайым деп, къолумдан да тутуп, Гьусейин гьажи, шу тамлагъа гетеген чакъы шпаклёвканы, красканы, эмульсияны барын да мен бойнума аламан деп, шо улан да бойнуна алгъан. Гьали энни, къардашларым, бизге Франциядан да кёмек геле тура. Бу жумада магъа сёйлеп, Зайырбекден къалгъан улан бар. Тёбен авулдагъы, муна Къайырбекни агъасы, Зайырбекден къалгъан улан Салавутдин деген. Гьусейин гьажи, бир ишине мен де къошулма сюе эдим шуну деп айтып берип, шо да ола атамны ахыратына савап болсун, бизин башыбыздан да савап болсун деп айтып берип, шо да мен шогъар айтгъан эдим, намаз жувунагъан ери де бар шуну, шу балконларыбызда, къардашларым, экинчи къатгъа миндирип, шунда жума къылагъангъа, усталар жумадан сонг токътарсыз шунда, къарарсыз шу балконлагъа. Эгер де шу балконланы янгыртмагъа тарыкъ буса, биз шунда жамаатны миндирме мен бираз къоркъаман, тюзю, шо чайкъала, яхшы кюйде. Янгыз бир адам минген заманда да. Шоланы бетонну этип, шоланы тёплый поллар да этме тарыкъ буса, шо улан, мен шогъар гиремен деген, шону материалына. Шону материалын савлай мен беремен деген шо улан. Эгер де олар шу шулай бола дей буса, шону намаз жувунагъан ерге мен гиремен деген шо улан. Энни савлай этмеге огъар намус салмасбыз, огъар болагъанын этер намаз жувунагъан ерге. Амма шуну материалына полный гиремен деген шо улан. Шо уланны атыдыр Салавутдин деген улан. Аллагь савлукъ берсин оьзюгер, анасына, дагъы агьлюсюне, яшларына. Сонг да, къардашларым, шону алса, бир къоччакъ герек бизге. Гиччи къоччакъ тюгюл, уллу къоччакъ герек. Шу намаз жувунагъан ерибизни бойнуна алар йимик. Болмаса, шону жамаат булан этсек де, лап къолайсыз ерибиз намаз жувунагъан ер, къардашларым. Сиз де айтыгъыз эки янгъа. Сизин оьзюгюзню бир-бирде имам айтагъан сёзден эсе, ола, мен де шу затын бойнуна алып тураман. Эй, давай гьали, сен де къозгъал гьали. Ма, мунда къалагъан бирев де ёкъ чу. Ахыратыбызгъа да бир зат къояйыкъ деп айтып берип, бир-бир круглар бар шунда, юртну ичинде. Оьзюню окружениясына айтса, менден эсе 100 керен сизин тилигизни арив англай олар. Къардашларым, шу намаз жувунагъан ерибизге де бир урунмасакъ кюй ёкъ. Шондан къайры да, бугюн шунда мен жумагъа бир дизайнерни чакъыргъанман Халимбек авулдан, Мурат деп. Бармы Мурат? Мурат болмай кюй ёкъ. Шу Акаева Бурлиятны уланы Мурат буса, шу болмай кюй ёкъ. Барсан чы, Мурат? Айт, эр гиши, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шу дизайнерни чакъыргъанбыз, къардашларым. Шуну тамларын, несин этемисен де, бирин о якъгъа, бирин бу якъгъа созмайлы, шуну дизайнер гёзю булан къарап, шуну межитни. Мисал учун, бу обшивкалар бир тюс, поллар бир тюс, о пурхалар бир тюс, бир-бирине ошамайгъан затны халилер аламыса да алмай уьюне. Шолай бир тынглап къарайыкъ специалистлеге. Шондан сонг, Аллагь буюрса, зат этербиз. Абдурапдан къалгъан Магьаммат, Аллагь савлукъ бергир, бурулгъанда эс этмей тура эдим. Гьусейин гьажи, муна лисаларым да бар деди. Муна гьана бизин командабыз да бар деди. Бизин къолубуздан гелген затны биз де этежекбиз деп айтып, Аллагь рази болсун, Магьаммат, сёз бергенинге. Шолай гьар ким, къардашларым, шуну, эгер де биз бир жыйылып шугъар зат этсек, гьагзал дегенде шулай къатып турагъан уланлар бар. Аллагь савлукъ берсин, Аллагь, къардашларым, барыгъызгъа да. Этилинген, этилежек садагъаланы барысын да Аллагь къабул этсин, я Аллагь.